lawa mai a whapi'i ia le Faitauga Aloaia o le itu malo o nganga e maunga tasi. Nganga e maunga tasi. Ia mai fōlinga o Palota silia i le sui o le fās. Sui o le fās, nai Palota silia, wa au salu malo alo fipo. Fās e lau valutolu. Fās e lau valutolu. So atuai ia le sap. Tuala te vanga Josefa Ponifasio tolu se lau sfulua. Tolu se lau sulua. So atuai ia le independent la wano mulivai la wano lua se lau tolu sfuluono. Lua se lau tolu sfuluono. Mal HRPP. Te vanga Mikaele a lea mal HRPP se lau viva lua. Se lau viva lua. Long kolo kui o. Fōlinga o Palota le sa fataltali ai Palota whapitoa. Kia mal Faitauga Aloaia Palota whapitoa. Ava au le na mawai tolu sutas. Se fulu tolu Palota whapitoa le sap. Tuala Josefo. Ia aeta se fulu lua Palota whapitoa. Ale HRPP, male independent. HRPP a te vanga Mikaele a lam. A mawa Paloka. Whapitoa se fulu lua, male se fulu lua foi. La wano muli vai. La wano. E sui tuto tas se fulu lua. Ja, maar le o lus fulua I tu malo le o mai a ona. Fa pi pe mai a foi la tu Faitauga Aloaia lus fulua. Ala vai le o malo lo le silau lau le. Kasi lau le kokoe. Lua kolu. Fa. Tu fai tu malo le e Faitaulo no winga. E o malo Faitauga tu malo e fa. Ia ona uma foi la ia leo leipo fōlinga na leo vai atu ia Faitauga. Kasi lua kolu fa. Koe fai ku malo. Lua kasi lua. A whao nata e maua mai tato live. This Radio Polynesia. Ngā ngai whomaunga numera tasi. Ngā ngai whomaunga numera tasi lefta a mona whapii. Ala tau Palota whapitoa. Le was sui ai fo ima le Faitauga ma whai numera. Ngai ulo Palota silia pe lava. Ia va au. Salu malo le fas e la volto. Tolu tasi ana Palota whapitoa ia na maua. So atu iai ia tuala to ai vao te vanga Josefa Ponifasio le sap. Tolu se lau sfulua. Sui tuto tasi. La wano muli vai. Se fululua na Palota whapitoa lua se lau tolu ono. Malo lava on sai. Whaftai whata se mai. Ja. Lua se fululua I ngā Paloka. Iei tu malo. Lea ua mai a ona whapipii. Ia le taunu unga le Faitauga Aloaia. La tō whi Palota. A toi tu malo. Ai o loo. Le inisi I lau leo. Isi la. Ngā lufu kasi lua. Lua lawa o mana Faitau.
Whapopo ia I tū malo ia lo toi kasi. Kolu whalima ia. Umangele lima lea ia. Umasinga lufu fiku. Ke lea le. Ke lea le swinga lo ia. Malo au na sai mai. Koe la kwelis ka ko lai pe apiris wale koe lima I ku malo lua. Kolu whalima. Lufu fiku ai lea. Mai le lima se fulu. Ia vai. Le koe ke lea. Koe lua voisia so ako ka ke vai. Ai manuia le fiafi. Eva mai pe le si afai tula. Koe lua kulisi fa opoponga. Whaftai ale lango mai, whaftai tapo I mai, whaftai wha amalo si au. Ngai wha siri mai asanga nga kolu. Alulungo le kako Radio Polynesia Facebook. Nga waya nga ia I tu malo le wo umanga iai. A whaelo iai sanga nga tolu no winga le I o iai a wha waya ia. Ka nga iai ngai I ko whale ku malo ma lako post. Nai ta watuai. Kari mai la. Tari mai se isu aku. Kasi lufu lua le lua kasi lua kolu whalima ongo fitu Walu iwa sefulu. Lua kolu whalima ongo fiku. Walu iwa sefulu ia no fua le fas le wa iai. No. Ova mai fia. Ova mai sefulu nei ova mai nei. Kalu fulu lua mas. Ova mai fia. Ate na le. Ia. Oh yeah. No ban no mau dau. Boleh dau. Ya na. Hawa para ba ana ni. Ai ole HRPP lua kolu. HRPP kasi lua kolu whalima ongo fiku. Ele se fulu. Whakatikali mai pēr kako ewa whakasi aku ngai po. Whaftai al whaatasi mai. Oi soli. Kuai update. Ia onga sai. Me kele kamo e mai oi ipe makai wawea ia oi. Manuia la wale fiafi. Koe whai atu pe a mala a whaitu la ia wo ready mai fo ilis wal palota.